l'abri caverne. Je me jette vers toi, il me semble aussi que tu te jettes vers moi. Une force part de nous qui est un feu solide qui nous soude. Et puis il y a aussi une contradiction qui fait que nous ne pouvons nous apercevoir. En face de moi, la paroi de cruciférite. Il y a des cassures. De longues traces d'outils tracelés et qui semblent être faites dans de la stéarine. Des coins de cassure sont arrachés par le passage des types de ma pièce. Mais j'ai ce soir une âme qui s'est creusée, qui est vide. On dirait qu'on y tombe sans cesse et sans trouver de fond, et qu'il n'y a rien pour se raccrocher. Ce qui y tombe et qui y vit, c'est une sorte d'être laid, qui me font mal et qui viennent de je ne sais où. Ouais, je crois qu'ils viennent de la vie, d'une sorte de vie, qui est dans l'avenir brut, qu'on a pu encore cultiver, ou élever, ou humaniser. Dans ce grand vide de mon âme, il manque un soleil, il manque ce qui éclaire. C'est aujourd'hui, c'est ce soir et non toujours. Heureusement que ce n'est que ce soir. Les autres jours, je me rattache à toi. Les autres jours, je me console de la solitude et de toutes les horreurs en imaginant ta beauté. Pour l'élever au-dessus de l'univers extasié, puis je pense que je l'imagine en vain. Je ne la connais par aucun sens, ni même par les mots. Et mon goût de la beauté est-il donc aussi vain? Existes-tu, mon amour? Ou n'es-tu qu'une entité que j'ai créée sans le vouloir pour peupler la solitude? Es-tu une de ces déesses comme celles que les Grecs avaient douées pour moins s'ennuyer? Je t'adore, ô ma déesse exquise, même si tu n'es que dans mon imagination.